So hello guys, good evening and welcome back to my new video and my new vlog. Hinkhe tini to shooting rok kwrwi, mungsa khaijaknai kwrwi, hinkhe tini ang kipirma kipirma khe kotorma kotorma nuk tongha, bono moso chalaigra. Lai tamo nailai di. Lai goyang moso chalaigra. Bukhuk tongthok yang to ha. Thik khe chalaigra. Tobai mani soba painai contact khai di hi. Nani bwswk goyang kotor kotor himo tro bwswk tobai. Abo mo komo khe thok ya. Aslang khe thogo. Moso khe bwswk thik. Phadi khomyo goyang chalaini. Khomyo. Boro. Swarok bo tei Surendra ni go. Thik khe chalaigra. Tamo bahai khaknai ba. Babo khak role. Basta se. He. Basta se khak role. Basta se khak rok rw di hwnmale siring siring se. Aswk duro si. Tak bai khak sinai ba. Bai khak sinai di. Bo gana gana siko. Mo rogo kwbangma. Kori khagra. Niki niki. जल्दी आ जाओ, पहले गोयंग खा लो, उसके बाद फ्रेश हो जाओ। Thik wngkha. Omo nokhla le. Kwkhwrang khe football World Cup thwngthok sing tongsi. Sera khe. Tamo chalaigra. Yarok. Saroi roi laigra mo for yok khe. Phaisde. O phaidi copyright phai pini. Copyright de. Ulai ni lang kha noni sui sing ya. Koso. Ule oro sutui lang khu. Chakrak ma khe. Dadi. Moni malik suba bo sidi chini para ni je boni babla longni vlog nai tongna, Pencil Official vlog nai tongna. O mo sui kosom bo subani bo sabai gari na phaidi. Ngor jaga chini nogo sapta kaisa boi ha. Hajak, hajak tongmani de. Je jaga sui bwrwi tongo, ar jaga se boi bai. Se malik suba bo na phaidi, ule, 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 ule. Jat ule mo sui kosong. Jat asol malik na. Boni malik suba bo na phaidi. Nali yang bo propose khai tong tigi phaidi, sini ko jaga rok kwbangma tongo rok tei si. Rubber bagan rok kwbangma tongo rok tei si. Hai hono le hi. Ni bo soya hi. Ule mo. Si taja rok khe phunuk de ta bo sui bwrwi no. Ibono ma hajaknai jat. Thani twi nai sidi sulai sini. Ko kai bwswk bo. Kai tha bisi kwbang sa khe omong no. Aswk de to de. Bisi kwbang sa khe bohok sago. Tei samani moni malik soba bo phaina phaidi. Phai khe ale khagwi o dongor di khai rwi nai. Busti ni ko chamri tong ha, tamo no line roni nai tong lang kha. Chini go se maisa sa phai khe khogo. Oro. Oro jaga niki oro jaga de. Air plate go. Dada ko sus di, de chalai gra. Agma khe. Ule hi, ule, ule hi. Chwng to mi mwkhra de. Mi or de mwkhra wng to. Bo apa nunu ya de kwbangma. Phai de, cha phailai di goya. Goyang cha phailai de. Moso bai de sana. Hai, moso bai chalai ni ko. Riyok khe. Phai de mwkhra rok goyang cha phailai de. Tini ba hai si ba mwkhra rok phai ko na. Ule hi oro se hai tongo, kono thang nai gra. Ha, hai hono gana khe thang nai gra. He. Ma bwswk bo okoni se bang na ble. Chi chwng thang tela hamba him phai te ko. Phai di, cha phailai di. Mungsa wngya. Le. Sia. Ngo biyang thang pailang o. Ule, ule, kala hai. Dada kong khaisi di. Rokoi je tong no. Ha? Ikhe huk sidi tama omo moso chana. Bare sidi yok nai ba. Wasongo bothok chana himya pro. Bilat rok pai to mani. Musi tang kha. Cha ham ble khai ham. Khai se ha. Chanai de. Goyang le gura gura jathir khaina. Nwng bahai jat khe chanai ba. Gura gura khe khaiya hai u hai jat khe khailina. Omo jat khe. Tori ang sukro sin hin nwng ano video chak di. Ini vlog bahai goyang chalaimani wng sinai khe. Hwnkhe thumbnail ta wng na? Thumbnail ba goyang moso kha wal kabja. Front de back de? Back. Oh. Dai gota bo. Jol gangsa kajak. Jol gangsa kajak. Ta ko phunukgra di. Bokong khakya. Khakya yogo, bokong khakya. Bokong khakya bai tebo thwiya ta. Ule bo chanai phu phaigo. Goyang no suha. Tak sugui rana. Aswk peru yo, to sosa si. Do hai risum rok kisa mo kuphur khe wng ha ko. Moso rok nai di tei kisa. Naiya. Cholai thanai na aswk bai na. Babung khe kaisa moso kwbang nang. Chwng aswk nangjak ya bila ko. Hwnkhe ta wngo bahai style, Naga style de. Naga style. Naga rok de hakhe cha tongma moso. Bas, chole he. Teksa, wngo no teksa khaisti ko. De. Mane, khate dro pha khaisti ko. Hakhe. Aswk si nangya, hi moso omo wngya ko. Bas, ha. Naga style is the goyang moso. Bwta goyang sugui rasti. Moso rok nai de te. Nangliya. Goyang boro sus tei ba. Oro piyango tos din khe ang sui rasina. Goyang moso is the Naga style and eating the goyang. Omo noni kol ganda ni de. Thogu, haiba komong khe thok ya, twi puru puru wng pai komong khe. Hi ha. Kwthwng khe halwng kha jomo o. Goyang o, ojon re re bo si thogo. Ule musurok thogo hi musurok. Musole thik nai. Komong khe bo thok ya do. Ni kwthwng khe bo thok ya. O ojon re re bo si thogo. O hai o hai kaisa khali sini kana. Bukur khukna. Bukur khuga nang ya. Aswk kwbang bukur khuga nang yo. Chole drong hing hing ko tei kwchar tei thuwa ja. Ha, kwchar tei thuwa kosong ni kosong. Khaija. Thuwa khaijdi. Mun bore kosong ni kosong ni. Wah. Char ko char tukra ja. Goyang moso is the Naga style. Last o suina bai ni. Mule kwthwng kuk nai nyamung tong. Khuk bai dro. Dai dai sabuk di. Aswk chikon chikon khailang bu. Sa thuk dro thik. Ore kolsa sai ni sini de. Sugui cha ding khe. Suga nang kya. Thwiya tang na. Chai ni. Yang twi. Ni tang lang bo. Let me try. Ni ri sung khaliya bu. Khaje. Ko. Sonang hande. Omo teksa omo khairok laisa. Hai serem khe belai lai ku. Mwkhang chaya ma kubu na. Thapra rwjak ma hai sing. Sugro. Sugui jasinai ko. Sugui jalasinai industry. Sudi. Mix khaidi bas. Tamo celebrity rok samo hai na. Omo no. Omo no tole sukruya. Hai kisa dora. Bas solna. Eka phari. Chini rok bas robai tiyo. Roya chini rok. Basa buksu si chini robai yo. Photo buina mana karna. Nang si de. Chai phunugra di dudi. Chalagira. Thaka sade ma phunuk tongma. Thok ha. Do chai phunugra di. Jadleng lang bo. Yok hande, songrok nang hande. Chini phas robai tongnai baksa bo. Goyang si kisa twi hwnkhe tei tani chini rogo nang bo. Yasui nagra. Le. Yok ham, thik si. Wng se thik. Thui bachamani thik ha, mwkrwi bwswra dro. Kha, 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 kha.